менің жанама. Бір көз күн ауылдастар бауырлар, ал сүрсем аңсарымсың сағынар. Ала көлдің айдынынан жай тапқан жанама деп атылатын ауыл бар. Жанаманың қариясы қазына, сала долар даналықтың сазына. Әжелері жаулығы мен киелі, аналары сый қайырар назына. Жанаманың жігіттері арыстан, айбаттанса көрінеді алыстан, жақсылықта бір-бірмен жарысқан, игістерде сәттер жоқ қалысқан. Жанаманың азаматы арландар, елдік үшін тәуекелге барғандар, әрқайсының жүрегінің түгі бар, тұяғымен тас үгіткен тарландар. Жанаманың ұлағатты ұлдары, дайын тұрар адалдықтың жырлары, қонақ жайлық көрем десең мұнда кел, әрбір үйдің құшақ жайып тұрбағы. Жанаманың арулары көрігін, даналықпен сөз сөйлеген көнеден, келіндері үлгінігі үйрініп, бата алған текті ата енеден. Жанаманың қыздары бар қылықты, жазиралы жандар оның тұнықты, ер азамат алдын қия өтпейтін зор үлгіні анасынан біліпті. Жанаманың желі жанды емдеген, жанаманың елі тарлық көрмеген, көңілімді бесігінде тербетер, жанаманың түнін сұра сен менен. Жанаманың болмаған еш зар мұңы, әзіз ақ, ойын күлкі әр күні. Жаралжан, емізесен кел мұнда, шипа болар әзілімен қалжыны. Жанаманың жаны жайсаң адамы, еш уақытта ұмытпаған Алланы, перзенттік ақ тілегім болсыншы, арайланып ата берсін ақ таңы. Құрметті жанама ауылының тұрғындары, сіздерді еліміздің тәуелсіздігіне 30 жыл толуы мерекесімен құттықтаймын. Бүгінгі күні ауылымызда таза су құбыры тартылып, көшелер асфальттанды. Орталық көшеге түнгі жарық шамы тартылды. Ауылымыздың мәртебесін көтеріп, атын шығарып, әр салаға қызмет етіп, үлесін қосып жүрген ауылымыздың жанашыр, өзгеге үлгі бола білген ауыл түлектері мен ел ағаларын атап өткім келеді. Мұхаметқали Оспан, Бекқожаев Қуат, Кәрсенбаев Ерік, Болысханов Қызық, Белдібаев Сейітхан, Қамбарова Күлбаран, Ақтымбаев Керімбаев, Башаева Гүлсім, Жылқайдаров Сана, Төлегенова Төлеухан, Ақтымбаев Ойра, Бейіков Қайрат, Абылханов Жанар, Оспан Қуат, Мұсан Асылан, Сәрсенбаев Арын, Жұмахан Қанат, Қалдыбаев Дастан, Сәрсенбаев Айман, Әмірхан Қанат, Тұрсынғазина Мәншік, Рымжан Азат, Нұрқасымға Марат сияқты. Мен өзім осы ауылдың тумасы, осы мектептің түлегі, бүгінгі күні білім ордасының басшысы ретінде Махан Маназгүл Махан қызы ауылымыздыға өз үлесімді қоса отырып, сіздерді ауылымыздың гүлденуіне ат салысуға шақырамын. Туған жерге туыңды, ауыл атын асқақтатай ағайын. Алакөл тамсанамын келбетіңе, өзіңдей жер бар мекен жер бетінде, Қабанбай бабамыздың рухы болып толқынын толқын жатыр тербетіле. Алакөл сенде бөтемін, алыстап пайда кетемін, қасқалдақ болып қалықтап айналып ұшып жетемін. Алакөл ару мекенім, сенімен жарқын ертеңім, кіндігім саған байланған, өзіммен егіз екенмін, өзіммен егіз екенмін. Алталаштың Алакөлі атанған, ауданымыз арайлы, атақонысымыз. Міне сол ауданымыздың Жанама ауылында, Жанама орта мектебінің оқушыларын мерекемен, яғни
Halkaralık Balılar Günü'nün şın jürükten kutuqtayım. Janama Jıldızlar Jobası'nın koldap at salısı oturgan jayım osa. Söz ayıqın boyu şira boyu terin jastarım, tilimdi süy, yelimdi süy ekeude asqarım. Mineki tildi süy, yelimdi süy, jerimdi süy, seni bolışaqqa qaray, qanat qaqtıradı. Armandarına jetkizedi, biz de sol Alagöldün suğuna şomulup toprağına alıp, jettik, östük, qanat qaqtıq. Men de janama aulında 3-cü sınıfta oxuğam. Bir yıl sürdü 3-cü sınıfta oxub. Keyin ağustum Aqtöbekke. Mineki bärimiz de şırıp jatqan asıl ağalarımız da, abaylarımız da sol jaqtan sarıqız balapan bolıp qanat qağıp, önerdin ordası osı Almatqa gelip ärmen qara isterin jalgastırdı. Sonuçtan da bilim, bilsem degen talaptığa qonadı. Bilimdi bolındar aynalayın. Tolmay jatıp toldum demeңдер, bolmay jatıp boldum demeңдер, bittigen jerlerim qaşık bolsa da aşık bolsa eken dep aq batamdı berem. Sizlermen birge Qazaqstan Respublikası mәдениет саласының өзіндегі Алакөл ауданының құрметті азаматы ақын композитор Естай Әлекеев. Janama ауылының тұрғындары, ауылдастарым, құрметті Janama ауылының бүлдіршіндері, балалар, кішкентай бауырлар, қарындастар, өсіп келе жатқан өскелең болашақ ұрпақ, сіздерді халықаралық балалар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, мол табыс тілеймін. Сабақтарыңызды жақсы оқып, осы еліміздің елеулі халқымыздың қалаулы бір ұл-қыздары болуларыңызға шын жүректен тілектеспін. Өзіміздің Janamadai Алтын Бесік ауылымызда сол ауылдан шыққан қандай да бір ұл-қыздарымыз болсын, барлығы жақсы жерден шыққан деп айтамын. Неге? Өйткені ауылымыздың тәрбиесі өзіміздің өзге жерлермен салыстырғанда өзіміздің бір қалыптасқан ортақ бір менталитетіміз бар. Сол менталитетпен ата-анамыздың берген, ауылымыздың берген тәрбиесімен тек жақсы жақтарымызден ғана көріне берейік. Аман болыңыздар, еліміздің, ауылымыздың өркендеуіне үлесімізді қосып жүре берейік. Аман болыңыздар, тағы да мереке құтты болсын. Ауылым менің Janama, өзіңсіз бағым Janama. Janamadai bulan avul, jatpagan asaru, jalaunda. Ak bir jan jaysan eli gandai, elinin soqan joygan jeri gandai. Sabarlap janamaga jolun tüsse, bar avulga salady, jany almay. Avul menin Janama. Өзеннің алабында жайнап тұр Janamadai бұған ауыл, жықпаған асқа бұру жалауында. Ақ бір жан жайсан елі қандай, елінен соққан жойқын желі қандай. Сапарлап Janamaға жолын түссе, бар ауылға салады жаны.
ауылым менің жанама. Құт мекен болған бабама. Қазақтың қайсар ұл қызы. Ауылымнан тез қала. Айдында ала көлдің маңайында, Жетісу жеті өзеннің алабында, Жайнап тұр жанамадай ұлана ұл, Жықпаған асқа ұру жалауында. Ақ бір жан жайсан келі қандай, Ебірден соққан жойқын желі қандай,